So guys, we've measured our weight and our weight are perfectly fine. Billy's weight is 89, and my weight is 77, and Benzo's weight is 98. So let's hope for the best for tomorrow. We're waiting for the Uber. Thank you. Bye bye. देव झारखंड से बुलेट लाया है, नाम से बुलेट बुलेट जीत के बुलेट So guys, we have reached the hotel. Today is our match and now we're going out. Құрметті жанкүйерлер, осындай Астананың суық күнінде өздеріңізден ыстық қолдауларыңыз ес бермейді. Барлығымыз бірге қолдап отырайық. Әлемнің жеңімпазы Мұхлисафор Ахмедова, Өзбекстан. The winner of the Mad 8. Мұхлисафор Ахмедова, Узбекистан. И тук или его? Аклемле шақырлады. Касиведа Хорта, Колумбия. Ислам Поляков, Ресей. Invite on the man A, Asibidu Horta, Colombia. Islam Palaka, Russia. Abdi ke pilau na dibe. Pilau na dibe. Гуной, гуной. Пилай вон оди вы. Обдиге. Күні, күні. Сәлемінің жеңімпазы. Бәз деби, бәз деби. Әбдізәли Қайыра, Қытай. Winner of the match C. Байке Сайынды Қайыра, China. Финисинг, Сабина, финисинг. Come
циклінне шақырлады. Анар Дош, Монголия, Ранис Гелязетдинов, Ресей. We invite for the match C, Anar Dorsh, Mongolia, Ranis Gelazetdinov, Russia. Kunoy, Kunoy! Парива, парива, апни парива! Winner on mat A, Islam Falyakov, Russia. Start with it. Brazil. Аклимне шақырлады. Удина Махмуд Зиоев, Таджикистан. Азат Джафаров, Азербайджан. Invite on the mat A. Удина Махмуд Зиоев, Таджикистан. Азат Джафаров, Азербайджан. Экбар Чанс. Әкілемінің жеңімпазы Әділе Жанбірші, Қазақстан. Winner of match B, Әділе Жанбірші. So guys, our match is over and we're not able to get the medal, but hopefully next time we'll try harder. Hello. After losing our match, we're going back to the hotel. Dalam mana lagi? Tebarkan. Я. Мен мен тоқ баттым. Келіп бұл десе. Не деп? Едім шүйтіп табыла, асмақ қара. 4 20 шамадан